Уе хорз, эфиры кӕфхъуындар! Налӕвӕрды хайадисджытӕ быцӕу кӕнынц кӕрӕдзиимӕ, чи хуыздӕр равдисдзӕн дзырдтӕ, дзырдбостытӕ ӕнӕдзургӕйӕ. Хъазт арӕзт у ӕртӕ дурӕй. Алкӕцы дур дӕр алкӕцы хъазӕг йӕ командӕимӕ ӕмбырд кӕнынц балтӕ. Балтӕ фыссӕуынц командӕйӕн разжуап куы радта, уӕд. Фӕуӕлахиздыджын уыцы командӕ хъазты кӕронмӕ фылдӕр балтӕ чи рымбырд кӕна. Абон ам ӕмбӕлынц дыууӕ командӕйы. Уыдон сӕхи нымайынц иннӕтӕй хуыздӕр, дзырдтӕ, дзырдбостытӕ ӕмӕ ӕмбисӕндтӕ ӕнӕдзургӕ равдисыны дӕсныйады. Ӕмӕ сын уыцы диссаджы хъуыддаджы та ххуыс кӕнӕм мах, алӕвӕрд кӕфхъуындары амонджытӕ Гасситы Анна ӕмӕ Карсанты Гурам. Уӕдӕ цалынмӕ райдайӕм, уӕдмӕ уал куы базонгӕ уаиккам нӕ хайадисджытимӕ. Иттӕг хорз, райдайӕм. Рахизӕт нӕм фыццаг командӕ Табуафси. Уе зӕрдӕ хорз, чи у уӕ капитан ӕмӕ куыд хуыйны уӕ командӕ? Стъалытӕ нӕ капитан у Гӕззаты Елена. Иттӕг хорз ӕмӕ нын куы базонгӕ кӕниккат иннӕ уӕнгты дӕр. Азӕмӕт, Кристина, Елена, Фатима. Хорз, ныфс нӕ ис, кӕй рамбулдзыстут ӕмӕ уал ӕрбадут. Ӕмӕ диссаджы хорз командӕ сты, ӕмӕ нӕ кӕсӕм, чи сты нӕ дыккаг командӕ. Табуафси, рахизут нӕм. Алтӕ диссаджы хъазӕг командӕ, сӕ хъазӕг капитан ӕмбарынӕй Сабина дӕ. Базонгӕ ма нӕ кӕдӕ командӕйы уӕнгтимӕ ӕмӕ куыд хуыйны уӕ командӕ? Нӕ командӕ хуыйны Булӕмӕ, нӕ командӕйы хайадисджытӕ сты Сергей, Катя ӕмӕ Гоша. Иттӕг хорз ном уын ис, уӕ хуыздӕр хорз у. Мӕнмӕ гӕсгӕ фӕуӕлахиз кӕндӕр фӕнды. Кӕй зӕгъын ӕй фӕнды. Уӕдӕ атӕхут уӕ булӕмӕргътӕ мӕнӕ ашы бандонмӕ ӕрбадут ӕмӕ фенджыстӕм чи рамбулджы рабоны хъазты. Ӕмӕ уӕдӕ мах та райдайӕм. Райдыдтам нӕ кӕфхъуындар, фыццаг тур. Алкӕцы хайадисӕг ӕвдисы йе мбӕлттӕн хуымӕтӕг дзырдтӕ. Командӕ цал дзырд базона, уыйбӕрц балы бакусдзӕн. Туры фӕуӕлахиз уыдзӕн, фылдӕр баллтӕ кӕцы командӕ сиса, уый. Зынаргъ телекӕсджытӕ ӕмӕ мах нӕ хъазт райдыдтам фыццаг тур хуымӕтӕг зӕрдтӕ. Райдайӕм мӕ командӕ. Азӕмӕт Табовси рахизмонӕм. Дӕ разы сты хуымӕтӕг дзырдтӕ. Ӕмбӕрстгонд дын сты. Рӕстӕг. Дуар. Раст у дуар. Бӕлас. Дядь. Иронау? Диптойгӕнӕг. Нӕ. Хӕрын. Бирӕ хӕрын. Ус. Нывисын. Чынджӕхсӕв. Нӕ. Ja. Рӕстӕг фӕси, рӕстӕг фӕси. Дарддӕр кӕнӕм нӕ хъазт ӕмӕ иннӕ хъазӕг Фатимӕ куы нӕм рахизис. Ӕмбӕрстгонд дын сты? Сахат. Рӕстӕг. Раст у рӕстӕг. Сирӕжурын. Зарын. Нӕ. Ӕрджы. Нӕ. Дарддӕр. Фынӕй кӕнын. Ныхъхъусын. Бынмӕ. Хъилогӕнӕн. Хъилогӕнӕг. Хъилогӕнӕн. Фатима, дӕрӕстӕ, фашист, Фатима. Уыдон уыдысты дзырдтӕ лауыз, уыг ӕмӕ кӕлӕтджын. Диссаджы пост райдыдтой, ӕмӕ сӕм дарддӕр бакӕсӕм куыд хъавынц. Фенӕм ӕй, рахиз-ма нӕм Ленӕ дӕ хорзӕхӕй. Дзырдтӕ дын ӕмбӕрстгонд сты? Райдыдтам. Цӕргӕс. Цӕргӕс нӕу? Самолет. Нӕ. Базыртӕ. Сис. Нӕ, ӕндӕр. Уазал дымгӕ. Уазал цы, кӕд, куыд? Зымӕг. Раст у зымӕг. Рӕстӕг фӕсилина, рӕстӕг фӕсилина. Фӕстагмӕ равдыста дзырдбӕмбӕг. Ӕмӕ ма нын баззад фӕстаг хайадисӕг Кристина Рахимова. Бӕрцгонд сты. Хӕрын. Хъыллыпп кӕнын. Нӕй, раст у уидыг. Зарын. Райдзаст. Мӕ Зӕрдӕхӕлар. Нӕй. Мӕ зӕрдӕ дын байгом код. Дор, мӕ зӕрдӕйы дуар дын байгом. Бохсанда дуар дзы нӕй. Гом зӕрдӕ. Зӕрдӕ байгом. Зӕрдӕгом. Зӕрдӕгом. Гом зӕрдӕ. Райгом. Райгом. Кристина дӕрӕстӕг фӕси, Кристина дӕрӕстӕг фӕси. Уый уыдис дзырд гом. Иттӕг хорз равдыстой сӕхи, ныр та бакӕсӕм булӕмӕргътӕ куыд сӕттӕ Булӕмӕргътӕ. Серго рауайгонам? Ротӕ. Ды ашы жыртты зоныс иууылдӕр. Уырны мӕ. Даже не ӕмбарыс? Ӕмбарыс алцыдӕр. Рӕстӕг! Байраг. Байраг раст у. Раст у хъӕдындз. Ӕхсӕн, бысулыхсӕн. Тас. Раст у тас. Кого? Шастахау, раст у. Уӕрӕстӕг фӕци. Рӕстӕг фӕци Сергей. Кӕнӕм дохтыр нӕ гост? Катя, нӕм рауай. Кӕс лӕмбынӕг. Рӕстӕг. Маргъ. Зӕрватыкк. Халон. Хъӕрццыгъа. Равдисай, сӕвӕр у, сӕвӕр. Саразы. Дарддӕр, дарддӕр уазалӕй. Дур. Раст у дур. Дон. Ленк кӕнын. Тӕссаг. Дӕлдон кӕнын. Дарддӕр, дарддӕр. Сахат. Рӕстӕг. Хъуын. Хӕсгар раст у. Уӕ рӕстӕг фӕци. Эх. Ӕвдыстауын цъиусур, дур, саг ӕмӕ цъусхал. Тынг хорз ӕвдыста Кӕнӕм дарддӕр нӕ къост. Сабина рахиз мӕнӕн. Ӕркӕсӕм лӕмбынӕг. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг ӕнцон равдисӕн сты. Сӕттӕ сӕм дӕ рӕстӕг. Фӕндаг, къухфӕндаг. Фӕд. Къафӕг. Таджига куыддӕр исӕн исӕн дӕр. Дурын. Дурын. Ыздым ӕви? Нозӕнтӕ. Лӕггад кӕнын. Фысыс. Лӕггад кӕнын. Ӕхтӕгӕм сты тынг. Фысым. Кувын. Уӕрӕсейаг фашист. Иттӕг хорз, уырдыг лӕвӕрд Христо. Ӕфсӕнвӕндагон райдыдта ӕвдисын. Кӕнӕ дарддӕр нӕ хъазт Гоша дӕумӕ фӕндыр бахонын. Нагда Гоша дӕр куыд схона, ӕнӕхъӕн Георгий. Бабоси кӕс, Алджырды. Тынг хуымӕтӕджы рӕстӕг, тынг. Уыд тохты рӕстӕг. Башарс, Фӕндаг, къахвӕндаг, фӕд, дудуки. Марш, марш, ара. Ӕндӕр зӕрдыл исы. Дохтыр, дохтыр. Дохтыр. Зартӕ. Бай кӕнынц ноджы сарды, уый рахиз. Оик, равдума. Рӕстӕг фӕци. Оик, исчи. Рӕстӕг фӕци. Ӕвдыстауын водӕнч къахшӕф ӕмӕ аик фӕстаг секундтыл. Диссаджы къоста кодтой нӕ командӕтӕ фыццаг туры бакӕсӕм сӕм куыд равдисты сӕ сӕхи дыккаг туры. Зындзырдтӕ. Алкӕцы хайадисӕг дӕр ӕвдисы йӕ командӕйӕн зын дзырдтӕ. Алкӕцы дзырды аргъ у фондз баллы. Командӕйӕн йӕ бон у бакусын дыууӕ баллы. Туры фӕуӕлахиз уыдзӕн, фылдӕр баллтӕ чи бакуса, уыцы командӕ. У нас нал телекӕсджытӕ, нӕ зынаргъ командӕтӕ райдыдтам дыккаг тур. Райдайӕм та мӕ командӕ, рахиз ма нӕм Азӕмӕт. Дзырдты нывӕрстгонд уыдзӕн. Цӕттӕ дӕ? Рӕстӕг! Хъӕбыс уазал. Нӕ, Хъӕбыс. Ӕрбухъӕбыс. Нӕ. Ӕндӕр исты хуызы ма равдис. Ӕрмӕст хъӕбысӕй нӕ вӕййы, цӕй. Уарзондзинад. Нӕ. Цы вӕййы? Хӕлардзинад. Ӕмбалдзинад. Нӕ адард стут? Зӕрдӕрайгонд. Азамат рӕстӕг фӕцис. Рӕстӕг фӕци. Уый уыдис ӕмбарӕн. Дарддӕр кӕнӕм нӕ хъазтмӕ, рахонӕм нӕ дыккаг хъазӕджы Фатима Рахиз. Цӕттӕ дӕ? Рӕстӕг. Ӕз мады. Иумӕ ӕмбӕлттӕ, хӕлӕрттӕ. Нӕ. Хӕлӕрттӕ не сты. Ӕмбал. Нӕ. Ӕввахсадӕн хӕстӕг. Цӕй ӕндӕр варианттӕ дзурут, дзусис. Тохтар. Рӕстӕг фашист, Фатима, рӕстӕг фашист. Ӕууӕнк. Ӕууӕнк. Анна Ашыртӕккӕ разынди телеуынады Фатима Пӕсмендер кӕуыл ӕууӕнды. Дарддӕр кӕнӕм нӕ хъазт ӕмӕ нӕм ныр та хӕстӕгӕн рацӕуид Лена. Ӕмбӕрстгонд дын у ӕмӕ райдыдтам. Ӕз нӕ гыццыл лӕппу. Хорз ӕвдисы? Сывӕллон. Нӕ. Нӕ, мох нӕу. Нӕ, йӕ къухтӕм ын кӕсут, хорз ын ӕвдыста. Рӕстӕг кӕны тохтӕ. Рӕстӕг фашист, Лена, рӕстӕг фашист. Уый уыдис дзырд ӕмвӕзад. Гурамы нӕ хъуаджы афтӕ цин кӕны, цымӕ нымӕ ныртӕккӕ рахондзыстӕм нӕ иннӕ базӕй Кристинӕйы рахизмӕ. Райдыдтам уӕдӕ. Хша. Арикша. Нӕ. Нӕ, хша. Ӕндӕр хша. Ӕмӕ? Нӕ, Мӕгуыр. Рост. Рост. Гӕвзыкк базыдтой йӕ? Базыдтой, уый уыдис дзырд гӕвзыкк. Уӕдӕ ныр та бавналӕм нӕ командӕмӕ булӕмӕргътӕ. Сергей, сӕйраг булӕмӕргъ ранӕхтӕм. Кӕс бӕласы зынджырмӕ. Ага. Ого! Рӕстӕг. Рӕстӕг. Ӕмбисбон. Рӕстӕджы цыд. Рӕстӕджы цыд. Бӕрнон Бӕрндзинад. Ам хъӕуы, ам хъӕуы оркестр бӕрндзинад. Окей, Анна. Цӕудзорыс министр. Шаузор гулам на хуй систем. Каде рахиз балам? Ӕмбӕрстгонд дын у рӕстӕг. Дуне хорз алчидӕр хорз. Галуан. Хӕдзар. Форны. Сабырад, фарн. Сабырад! Куыд уын афтӕ уал ӕмбулӕм? Мохон тӕригъӕд кӕнӕм. Фенӕм. Сабина, табон сирахит. Куыннӕ Мадӕ рабисын дӕр абон суджы рӕстӕг. Сиден, сид. Гаджидау. Фӕдзӕхст. Фӕдзӕхсын. Амоны. Ныстуан. Озӕрӕлстуз нӕ. Нагӕ близко, мой Сиден, сиден. Ӕрхоны. Хӕстӕгӕмдӕр, хӕстӕгӕмдӕр. Хъӕргӕнӕг. Уӕ рӕстӕг фӕд кӕны мӕ фӕци. Рӕстӕг фӕцис. Уый уыди видеоар. Ӕмӕ сымонӕн тынг хӕлӕг кӕнут ӕмӕ честно базофта. Ӕндӕр нӕ зӕгъдзӕн, ӕмӕ мӕ тофтӕ кӕсы, цыма дӕ булӕмӕргътӕ ме стъалытыл бунгули сӕмбӕлдысты. Фехъуыстон загъта, Гоша, фӕгӕпп ма кӕм ӕрравдис. Бамбарынӕй асызырд шы у. Рӕстӕг. Aha. Хажор. Ida bochas bofnek. Сынтӕг. Сынтӕг. Уастӕн Кона. Хажор. Вахстер, стуте, вахстер. Галон. Аргон. На, на, на. Фынӕй кӕнынмӕ куысто. Сихор. Сынтӕг. Гобан къӕцул. Хотӕн. Хотӕн. Фынӕй кӕныны вот. Рӕстӕг. Рӕстӕг фӕци. Озӕг фынӕй кӕнӕм. Лозагдун, лозагдун. Офа, ды ӕзух ружгытӕ фыстой, ме ничего не бӕстой шиву. Шо, та фены кутай, фынӕй кӕнынмӕ шо бафыстой, ровинда. Мама гӕсгӕ дыууӕ команда дӕр ӕмхуызон ӕввӕзалысты. Мӕ гӕсгӕ ма та хуыздӕр сты, бирӕ хуыздӕр. Фенджыстӕм. Фенджыстӕм ӕртыккаг турмӕ чи баззайы. Уӕдӕ ма бахуыйтӕм ӕртыккаг турмӕ. Нывгӕнӕг. Хъазджытӕ радгай фӕйнӕгыл ныв кӕнынц цавӕрдӕр дзырдбаст. Иу дзырдбасты аргъ у 10 баллы. Командӕтӕн сӕ бон у бакусын фӕйнӕ 40 баллы. Туры фӕуӕлахиз уыдзӕн, фылдӕр баллтӕ чи бакуса, уыцы командӕ. Зынаргъ иргӕстӕ мах та райдыдтам ӕртыккаг тур кӕсы хуыйны нывгӕнӕг. Ӕмӕ та райдайӕм мӕ командӕ. Рахиз ма нӕм Азӕмӕт. Ӕркӕсӕм. Ӕмбӕрстгонд у. Ну, уӕдӕ райдыдтам. Зонды хуызӕн нӕу. Хъуыдытӕ. Дзурын нӕй гӕнӕн. Ноджы ма дзы исты сныв кӕн, ӕй, ноджы ма дзы исты сныв кӕн. Цы у? Цӕй хуызӕн у? Тахтысты йӕ хъуыдытӕ. Йӕ сӕр Хъуыдыты хуызӕн не сты, цы цы у? Нӕй? Иу сидӕрджы моджы хъӕуы. Нӕй, фӕтагъд кӕнут. Зӕр хъуыдытӕ. Нӕй, хъуыдытӕ не сты. Цы у? Цы, цы, Осанда? Йӕ сӕр разилӕн кодта. Нӕй, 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 нӕй. Рӕстӕг фӕцис, рӕстӕг. Куыд уыди зынбос? Ныр та рцыд нӕ иннӕ хайадисӕг Фатимайы рад. Рахизӕм. Фатима никуыдӕм тагъд кӕны. Ницы хъуыдытӕ ӕви? Фиййау. Нӕй, фиййау нӕу. Бӕгънӕг зӕрдӕ. Зӕрдӕ нӕу. Уый нӕй, зӕрдӕ нӕу. Зӕрдӕ нӕу, фӕлӕ. Most Бар... Цӕй хуызӕн у? Байраг. Бӕт. Сар. Фыс, фыс. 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 Фыс нӕу, фыс нӕу. Ныв кӕн, ныв кӕн. Совар, совар, совар. Нӕй, нӕй. Нӕй. Фатима рӕстӕг ныфсӕрд кӕны. Фашист, фашист, рӕстӕг. Урс уӕрыкты фестун. Дарддӕр та нӕм рахиздзӕн нӕ иннӕ нывгӕнӕг. Рахиз-ма нӕм, Ленӕ. Райдыдтам. Хорз. Дӕндаг. Дӕндаг. Цы? Сту? Дис. Нӕ. Дӕндӕгтӕ схъуад. Нӕ. Ныв Нӕ. Ныв. Дӕндӕгтӕ. Нӕ скӕсӕнӕ кӕнӕ, дӕр варианттӕ цы мисен кӕнӕ. Учись. Донтист. Стадо. Цы ми сорста? Дӕндӕгтӕ цӕхгӕнӕн. Дӕр хизонайзӕр? Цӕхгӕнӕн. Нӕ. Дӕндаг цӕхгӕнӕн. Цӕх дӕндаг. Я дӕндаг цӕхгӕнӕн. О, раст, я дӕндӕгтӕ цӕхгӕнӕн. Ӕмӕ ныр та рцыд нӕ фӕстаг хайадисӕг Кристинӕйы рад. Ӕркӕсӕм. Ромастына. Чызг. Цавӕр? Чинч. Баиу сӕ кӕнут, цы загътат, уый. Чындзӕхсӕв. Чызг. Зӕгъут ӕй. Чинчон. Чинчон. Раст. Дӕ стъолтӕ хорз ферттывтой ӕртыккаг туры. Бакӕсӕм булӕмӕргътӕ куыд радисынц. Булӕмӕргътӕ уӕ базыртыл схӕссут ӕмӕ мӕнӕн ратӕм басмӕ Сергей ратӕхма. Ныргӕнӕнгас, ӕркӕсӕм лӕмбынӕг. Бочатхай, рӕстӕг. Зарӕг у, зӕгъгӕ. Хӕдзӕрдӕй. Дзырдбаст. Къӕсӕр. Хорз къахыл бахаста. Хорз къахыл бавӕрд. Вахс ӕмӕ фыджджаджы вахс хъуыдымӕ гӕсгӕ. Бӕркад. Бӕркадджын хӕркъуын. Фӕрнджын кӕн. Бӕркадджын кӕн. Фарны хӕдзары. Базыдта йӕ! Катя! Мӕ нывгӕнӕнгос, мӕнӕ ӕркӕсардӕм лӕмбынӕг. Рӕстӕг. Зораг у. Зораг у. Фонджны хосы. Дзырдбосты. Нывкӕ, нывкӕ. Нывкӕ уыдон ницы хъуыды кӕныс. Иннӕ славка къуырдӕмна. Одам. Фӕндаггон, бӕлццӕттӕ. Одам. Найджи одам. Вахсамда, Вахсамда Сергей. Вахсамда Сергей, Вахса, Вахс. Унтоничис. Бирӕ ис унтоничис. Мзӕххон тас. Ме мзӕххон. Тынг хӕстӕг ӕмӕ дӕ, тынг хӕстӕг ӕмӕ дӕ, Сергей, тынг хӕстӕг. Ӕвдисӕн нӕй. Нӕ ныводжы кӕн. Хорз хионӕй дам цы фӕуыдзӕн? Зарӕгы. Цоты. Рӕстӕг фашист! Ӕрбад, ӕрбад. Тынг хӕстӕг ӕвӕрдта Сергей, тынг хӕстӕг. Нал дарддӕр кӕнӕм нӕ хъазӕн ӕрбахонӕм Сабинӕ. Ардӕм ӕркӕс лӕмбынӕг. Мамӕ гӕсгӕ зындӕр. Рӕстӕг. Кизет форсырдӕм. Изӕрдӕ, зӕрдӕ. Зӕрдбасту. Дыууӕ зӕрдӕ. Дыууӕ уды. Рыстзӕрдӕ. Ӕртӕ зӕрдӕ. Ӕртӕ зӕрдӕ дыууӕ ныхасы. Зӕрдӕргӕвд. Зӕрдӕ. Зӕрдӕ тӕбӕгъы рбохна. Куыд уый быночи? Судзгӕ зӕрдӕ. Сыгъдзӕрдӕ. Уарзондзинад. Зӕрдӕ. Дыууӕ. Дыууӕ уды, дыууӕ зӕрдӕйы, дыууӕ ванге, дыууӕ шин. О, уарзӕн. Куыд фӕстӕмӕ? Бинойнӕгтӕ, дыууӕ. Дыууӕ удыхай. Дыууӕ бинойнаг. Ӕмкъай. Ӕмкъӕйттӕ. Бинонтӕ, бинойнӕгтӕ. Рӕстӕг фӕзис. Зӕрдыл дарын, афтӕ зырдбас, зӕрдыл дарын. Дарддӕр кӕнӕм нӕ хъазт, дарддӕр кӕнӕм нӕ ӕрбахонӕм ӕппӕты кадджындӕр булӕмӕргъы рахонӕм. Уӕзбынӕй нӕм рахызт, уӕзбынӕй йӕм ӕркӕс, уӕзбынӕй нӕ, фӕлӕ тагъд-тагъд нынныв кӕн, куыд ӕй ӕмбарыс, афтӕ. Рӕстӕг. Зылбасту. Золар нӕй. Зорай. Бисон. Тӕхуды. Цӕст. Можешь. Цӕстӕнгас. Фыццаг ныхас цӕст. Зӕрдӕ нал ис. Сӕ зӕрдӕ. Цӕстӕ цӕсты кӕнын. Цӕсты. Ныв кӕн, ныв кӕн. Цӕсты бахон. Йӕ райдианӕн бахстар быстут, йӕ райдианӕн бахстар быстут. Ӕнӕуынон цӕстӕйӕм кости. Ӕвзӕр цӕстӕйӕм кости. Нӕмынджинад. Ахъуыды ма кӕн, сымаджы ныв кӕн, ахъуыды кӕн, ахъуыды кӕн. Ӕвзӕр зӕрдӕйӕм дардта. Ӕвзӕр зӕрдӕйӕм бахаста. Сау зӕрдӕйӕм бахаста. Тынг хӕстӕг ӕмыстут. Ницы ма ныв кӕн. Ныв кӕн. Ма кӕн, зургӕ ма кӕн. Зӕрдӕйӕм бахаста. Рӕстӕг Час на орзы, час на орзы. Час на орзы. Андамамӕ гӕсгӕ ӕмхуызон ӕвзӕрстабон дыууӕ командӕ дӕр, фӕлӕ чи фӕуӕлахиз и, фыццаг дыккаг бынат чи бацахста, уый базондзыстӕм чысыл фӕстӕдӕр. Хатдзӕгтӕ. Знаг телекӕсджытӕ Шалмӕ базонӕм фыццаг ӕмӕ кӕнӕ дыккаг бынат чи бацахста, уӕд ма булӕмӕргътӕ афтӕ куыд хъуамӕ уазӕм? Фӕнды нӕ? Ӕмӕ азарой. Табуафси кӕд гӕнӕн ис. Сымах дӕр нӕ не бахъырнут. Ӕзӕгънӕг. Рагӕй нал зарыд булӕмӕргъ, ӕрдзы сабыр ныхъхъус. Цӕхӕцыдӕр ӕнцай Иисус. Ӕмӕ сымахӕн фыццаг бынат дзӕбӕх ӕвзарды суриттӕй. Хорз кӕй ӕвзардыстут, уый тыххӕй. Ӕмӕ хорз кӕй ӕвзардыстут, уый тыххӕй та мӕ командӕйӕн. Хорз кӕй ӕвзардыстут, уый тыххӕй цы фыццаг бынат, фӕлӕ кӕфхъуындоны та кадджын дыккаг бынат! Дыууын авд баллимӕ дыккаг бынат бацахстат сымах. Табуафси сертификаттӕ хорз хайад кӕй райстат нӕ хъазты, уый тыххӕй айуарут сӕ. Ӕмӕ дыууын фараст баллимӕ та фыццаг бынат бацахста командӕ Сталытӕ. Ӕмӕ нӕ хъазты сӕйраг приз кӕфхъуындар, уый дӕр сымахӕн. Знаг телекӕсджытӕ! Диссаджы класс акодтой абон нӕ дыууӕ командӕ дӕр Стъалытӕ ӕмӕ Булӕмӕргъ. Ӕмӕ уыцы классфысджытӕн зӕрдылдарӕн къам сисиккам. Сисӕм. Сисӕм. Уӕдӕ иуылдӕр равдисут Кӕфхъуындар!